Sslam Ṛebbi Nnbi fell-awen, bonjour, azul. Yella-d ass n ttlata d wass-a n larebɛa, leqdic deg uxxam n yidles Mulud Mɛemmri n Tizi Wezzu i yeɛnan ttedkir n lexwan. Leqdic-agi yegla-d s yiwen ukunkur trebbaɛ n wid yettdekkiren, yakk d yiwet l'exposition d kra n les conférences i d-ḥeḍren aṭas n yemdanen. Ilmend n leqdic-agi, nesteqsa-d sin n wid ittikin i terbaɛt n lexwan n Lǧemɛa n Ssariǧ, ad wen-ten-id-nesteqsi, u ad sen-id-neslem. Nerfed-it ɣef imezwura. Imezwura-nneɣ i t-ixedmen, ǧǧan-t-id imezwura-nneɣ. Nettdekkir Sidi Ṛebbi, nettdekkir ɣef, nettṣelli ɣef Nnbi, ɛalayhi wa sslama. Nxeddem lmulaqat, mi ara tili lǧanaza, nettdekkir, nettwanas at uxxam-nni. Yernu d abrid yelhan, ma ad tdekkireḍ Sidi Ṛebbi, ad tdekkireḍ Nnbi, d aweṣṣi, d... Anta tiswiɛin i yettdekkirem? Est-ce que lmunasabat akkagi, neɣ? Tura, mačči d lmunasabat i yellan, a ccix. C'est-à-dire, tura, ma tili kan lǧanaza, nettnejmaɛ-d s lexwan, nettruḥ ar uxxam n lǧanaza, nettekkes-asen lweḥc i uxxam n lǧanaza, nettdekkar Sidi Ṛebbi, nettemlili ddukel. Nettruḥu diɣ tikwal, mecka yexdem walbeɛḍ akka, walbeɛḍ lḥaǧa, yexdem lweɛda, neɣ yexdem 40 yum, nettruḥu ar ɣur-s, nxeddem, nettdekkir-as, nxeddem-as akk, tfehmeḍ? Nxeddem ayen. I ttedkir akini, est-ce que d win tessnem kan zik i tettɛawadem neɣ tesnulfuyem-d neɣ? Tura, nekkini ur d-snulfuyeɣ ara. D win n zik kan. Tura llan ǧǧan imezwura, ǧǧan xaṭer tura ddikra-agi, isefra-agi nettdekkir, d isefra n Si Lḥaǧ Saɛid. Llan xir Ramadan. D isefra n Si Lḥaǧ Saɛid, d isefra i d-ǧǧan akk Lḥaǧ Saɛid Ibeḥriyen. Lḥaǧ Saɛid Ibeḥriyen, d widak, nekkni nesɛa yiwen deg lǧemɛa, nekkni nesɛa yiwen deg lǧemɛa, qqaren-as Lḥaǧ Mḥend Lḥusin. Lḥaǧ Mḥend Lḥusin, yessefra, yessefra. Donc, d widak i tettawim akka. Voilà. D widak i nettawi akka tura. Mais toujours, yeɛni, d ddikra. Ddikra, xaṭer nniɣ-ak-d isefra, mačči d isefra-agi, yeɛni, d isefra n ddikra. D awal n Ṛebbi kan i yellan daxel. Est-ce que tura tqeddem teknuluǧya, ayen akk, walaɣ At Ɛli Musa, neɣ amek i s-qqaren, neɣ At Yeḥya. Sidi Ɛli At Yeḥya, At Yeḥya. Taqnat Yeḥya xedmen CD, suffɣen CD. Suffɣen-d CD. Kunwi ur tfekkrem ara ad tsuffɣem akka? Nekkni mazal ur newwiḍ ara nessaweḍ lecɣal-nni, ǧǧan-aɣ-t-id imezwura, qqaren-ak wagi d abrid n Ṛebbi kan i yellan, Ṛebbi ḥaca yiwen i yellan, nettdekkar Sidi Ṛebbi, u neqqim nettdekkar, nekkni nekker-d diɣenni, ayen i ɣ-sḥefḍen imezwura, i ntabaɛ akka tura mazal. La troupe-nwen, acḥal yellan deg-s tura? Tura, nekkni, ar dagi nruḥ deg 10 yid-i. Ar dagi llan deg 10, llan deg 10. Ur semmḥen ara bac ad nruḥ. Donc, ɛumen lexwan. Dinna ɛumen lqayen, acḥal à peu près akka? Lǧiha-nni-nneɣ, din waḥed, ɛeddan deg 40 yid-sen. 40 yid-sen. Ɛeddan 40. Zma dinna akka ɛeddan 40 yid-sen. D acu, meḥsub, mxalaf tuddar. Xaṭer nekkni dinna ɣur-neɣ deg Meqleɛ, la commune n Meqleɛ. Llant tuddar, aṭas n tuddar i yellan, aṭas n les villages i yellan. 23 n tudrin. 23 n tudrin. Nxeddem, amek i s-qqaren tura? Nettemlili akka sya ar da, xaṭer, bon, llant tudrin yesɛan lexwan, llant tudrin ur nesɛi ara, tid ur nesɛi ara, d nekkni i yettruḥun ɣur. Ṛebbi yessen Mimuna, Mimuna tessen Ṛebbi. Wi ẓran iman-is yecceḍ, yebɣa ad s-iɛiwed, ad ikkes ayen t-iḍurren. Ittmuqul ɣur-a yesfeḍ ayen deg yeɣleḍ, mačči d ayen s-isehlen. Kečč mačči d at-tendemmeḍ, d abrid ad tkemmleḍ, d ccɣel-ik i yezwaren. Akka ad tettɛawadeḍ, lɣafla ad tzegleḍ, deg weɣli qlil win d-ikkren. Ḍɛif dayem ad tewteḍ, yerna ad tserbeḍ, ulac wa t-id-issukksen. Aql-ak aɣ-tesselmadeḍ, dima aɣ-tesɣareḍ, ineggura ad issinen.